Barang langsanya ini baru naik. Enaknya tuh 3 hari baru makan. Langsanya super, teh. Makan sampai super. Ada 23, tidak 33. Ya, makan sampai super. Makan sampai super, guys. Manis tuh, manis. Kenapa yang manis ini, ada manis? Tapi aku pernah ada ini. Ya. Manis. Manis, guys. Yang kalau keras-keras begini, ini susah. Cari yang sedikit pucat-pucat itu susah. Coba. Kita coba ya, guys. Ini. Guys, guys. Manis sekali. Langsa, guys, langsa. Langsa, guys. Kita makan langsa satu parteng. Nah, makan sampe Hanif dengan Kak Eja pusing. Langsanya banyak, guys? Banyak. Banyak? Banyak. Ah, ya, buat makan? Tidak. Tidak terlalu banyak. Pulang. Masih bakata ini, masih ketat. Wah, ini kayaknya enak. Jadilah. Satu, dua. angsa, iyo, Anip lain angsa. Anip nae. Anip nae langsa. Nae. Manjat. Langsa. Langsa, kas tunju langsa. Kas tunju langsa di sana. Ani, Ani, kas tunju. Sini. Tunju langsa di sana ya, kamera. Banyak, guys. Ini seng tau buka. Abi aja buka langsa supaya tau. Caranya gini, Hanif. Oke. Ini dibuka ini, ambil satu. Hah? Ini begini. Kalau langsa asli baru naik itu, ini dibuka, ini banyak masih ada. Ya. Nah, ketemu anu itu, nah, itu. Nah, lalu dipijit begini. Pijit. Nah. Oh, jadi. Nah, ya. Wah, cari yang lombo-lombo itu besar. Nah, itu. Nah. Kamu kena mata, ini pijit ini, pijit. Ini, pijit. Nah, gitu. Kalau gitu tuh. Nah. Terus bisa? Ya. Nah, caranya begitu ya. Jangan digigit. Belum, guys. Untuk banyak. Bisa malaria nanti nih. Wah, asam pahit. Baru langsung baru naik nih. Ini lusa, beso lusa baru bisa makang. Kalo baru nae kemarin sore, mana. Ani sudah biking? Masih. Nah, Ani biking sendiri. Ini toh, ada begini toh, ada begini toh. Ini di atas ini toh, baru dibiking. Kuah? Kuah, ini kuah. Ah, mantap. Nah, ini cari lagi. Nah, ini baru bikin. Wih, lampias. Lampias. Nah, Adi belajar yang itu kecil. Jadi tuh. Jadi tuh. Sudah, masih bisa bangun ini. Jangan buang-buang. Ini ukuran kecil ya? Kecil ya, guys. Iya, sini di atas, di atas. Oke. Jadi tuh? Nah, su bisa tuh. Ya, jadi bisa. Ani su bisa, eh. Ani su bisa, Nyong. Apa su bisa, Nyong? Ani su bisa buat guli langsa, Nyong, buat langsa, Nyong. Iya. Masih banyak, guys. Banyak. Pateng. Boleh kasih-kasih. Tidak habis-habis nih, guys. Ih, belum? Sudah bisa. Weh, Umi. Oh, sudah bisa. Ya, ya, lu. Mantap. Sudah bisa. Weh, sudah, sudah jua. Makan. Enak. Soalnya tuh. Bisa tuh. Dulu rasa kayak pahit-pahit bagitu tuh. Karena dia masih begitu. Ini 2 hari tuh, warna kemarin sore. Kalo hari ini jang makang dolo, beso, lusa, hari Senin. Putar lagu lagi. Ayo, seng ada mau sholat, masjid. Soalnya mandi. Beta kacang yang kasi abis e. Beta pung kacang yang kasi abis e. Kacang. Kacang bawang. Kacang bawang. Caranya bukan ini, kamu aja tuh. Lalu? Weh, jadinya. Wes, mantap nih. Apa tuh? Komen itu. Kita kira kan su abis. Kakak Dika. Mana Kak Dika? Kakak Dika makan. Kak Dika, habiskan. Sini. Kacang, kacang, kacang. Se su bosan? Bosan langsa? Setiap hari. Setiap hari? Mama e. Ini, guys. Makan sampe sukses. Hani makang langsa sampe sukses, Hani? Ini buka, ini dibuka. Ini. Jadi deh. Oh, iya, betul. Nah, kenapa kalau katong muka pakai mulut? Karena getahnya nanti. Jangan. Lupa. Lupa. Azan. Azan. Saatnya mandi. Saatnya mandi. Mandi di pantai. Jangan aer kotor, misalnya orang ya ada makanan-makanan itu. Ada apa makanan kan ini di pantai sih. Weh, berhasil, guys. Kaka belum bisa. Kaka su bisa. Coba kaka. Coba kaka nih. Iya. Kalau dapat enak, enak. Gigi, gigi, pahit e. Akang pung kuli itu jamur baru bakar e, nyamuk-nyamuk mati. Nyamuk-nyamuk, jamur akang garing to. Akang pung kuli. Bakar bobou harum, bobou wangi. Oke guys, sudah dulu ya. Kita nanti baru live lagi, makan langsa sampai sukses nih. Buah langsa paling banyak nih.